Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ watinda mũsyaĩĩsya mwendwa wa kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30 mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ mũthenyanĩ wa wakelĩ wa matukũ 7 ma mwei wa katano, mwaka nĩ 2024. Nyie nĩtawa Maseo wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwendetwe, amba ũkwata amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Deputy Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto kumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ kwĩvetangana na mũisyo wa kũinga mbũsĩ syĩna kĩw'ũ kana kũlika nthongonĩ sya kĩw'ũ. Silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwendeka kũlika isionĩ sya Tala, Ngũlũnĩ na ingĩ kũkwata mbau ala makwatĩte ũkũno wa mbua ĩla yĩendeeye kua. Mũvĩa wa KNUT naw'o yu wenda alimũ anene ma masukulu maatĩĩe mwolooto wa President William Ruto wa masukulu kũendeea kwĩkala me mavinge. Na ngavana wa kaũnti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwavingũa ĩseso ya matukũ aa vala ene nthĩ makamanyaa maendeeo na mĩlati ĩngĩ ya silikalĩ kwĩsĩla vau. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ. County Commissioner wa kaũnti ya Kitui Kipchumba Ruto nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ ma kaũnti ya Kitui kwĩvetangana na mũisyo wa kũinganĩsya mbũsĩ kana kũlika kũla kwĩna nthongo sya kĩw'ũ ĩvindanĩ yĩĩ mbua yĩendee na kũkũsĩĩwa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ruto aineena na aandĩki ma maũvoo ovisinĩ wake nĩwaweta kana kaũnti ya Kitui ndĩnakũsĩĩa wanangĩko mũnene wa malĩ ya mwene nthĩ. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩ ũkũno mũnene kwa silikalĩ kwĩthĩwa yaisye mũnini wa Kivu wa location ya Kasakinĩ ĩla yĩ Kitutu, kana ĩ ngalĩkonĩ ya Katutu, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, na ũla ũnakuiwe nĩ kĩw'ũ kya mwanda wa Katheanĩ ayinganĩsya na kũtiwa nĩ thayũ wake, vala wenda ene nthĩ methĩwe me metho ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Twĩkwatĩanĩa nake Onesmus Kyalo, mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Kitui. Ene nthĩ kaũntinĩ ya Kitui maĩle kũvũthĩĩsya kĩw'ũ kana kũla kwĩna nthongo sya kĩw'ũ ĩvindanĩ mbua ĩendee na kua, no kana kwĩvetangana na mũisyo wa mbanga sya kĩw'ũ. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ County Commissioner wa kaũnti ya Kitui Kipchumba Ruto. Aineena na aandĩki ma maũvoo County Commissioner ovisinĩ wake va mũsyĩnĩ wa Kitui nĩwaweta kana mo ta silikalĩ nĩmaminie na kũkwata ũkũno mũnene ĩla mamwaisye mũnini wa Kivu wa sub-location ya Kasakinĩ, ĩla ĩ locationinĩ ya Katutu, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, Malombe Kalundu. Na ũla ũtwaiswe nĩ kĩw'ũ kya mwanda wa Katheanĩ ainganĩsye enũkĩte ũtukũnĩ wa kwamũkĩa wa kwambĩlĩlya, vala mwĩĩ wake ũkomete nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ ya sivitalĩ wa Kitui. One of my assistant chief for Kasakini sub-location in Mwingi West sub-county perished while crossing a river, a swollen river around his area of jurisdiction, and he got drowned, and the body has since been removed and taken to Kitui Referral Hospital mortuary for post-mortem and eventual preparation for burial. To urge the members of the public within Kitui to be very worried, to be very vigilant, and to be very responsible while trying to attempt to cross a swollen river. And they should not cross that swollen river or any swollen river or a pool of water or even any dam, because we are experiencing swollen rivers across the county. County Commissioner nũekany'a ene nthĩ mevathane vyũ na kwenda kwinganĩsya mbũsĩ syĩna kĩw'ũ, aiweta kana oyu mbua mbingĩ nĩyendee na kũkũsĩĩwa kaũntinĩ ya Kitui vamwe na isio ingĩ, na ila itonya kwongela kĩw'ũ kya mbũsĩ na myanda, na ene nthĩ nĩmaĩle kwĩvathana vyũ na mĩtuo ĩsu ya kwenda kwinganĩsya mbũsĩ. Aiweta kana kĩw'ũ kingĩ kĩinesa kũete wanangĩko mũnene wa malĩ ya mwene nthĩ vaa kaũntinĩ ya Kitui. Ĩndĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe maikĩtĩkĩwa nĩ mbanga sya kĩw'ũ vaa kaũntinĩ ya Kitui nĩmo methĩĩtwe mayĩkĩa mũisyonĩ ũsu. So far, we have never experienced any victim of floods. I urge the people once again to be very careful. They should not allow children to be very close to waters. Water is a killer thing. Any pool of water, any swollen river, it is a killer, it's a risk. So they should what we call take care or come up with something what we call risk management when it comes to dealing with water. Children should be very, they should reach home very early because we have seen people being swept away by vehicles. And so far, Kitui has not experienced the floods and flooding. What we have experienced in some parts of Mikwani, Mikwani sub-county in the Greater Mwingi area. Ruto ekũlya asyai ĩvindanĩ amanyĩw'a me mĩsyĩnĩ maikatete kũmalekeleelya kũthaũka na mbũsĩ kana nthongo sya kĩw'ũ ila itonya kũete mũisyo mũnene na ũla ũtonya kũete mbanga na wasyo. Members of the NGAO, that is my colleagues in the National Government Administration, chiefs and assistant chiefs and ACC, plus the police officers to sensitize the members of the public so that they cannot be affected by floods and flooding in the areas of jurisdiction. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma ovisinĩ wa County Commissioner vaa mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũkũni wa mũtalisa mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ, Raphael Nzaulaki, nĩwenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ vamwe na makundi angĩ kũtetheesya kũlika isionĩ sya Tala, Kĩthimanĩ, Ngũlũnĩ, kwa Mũtula, Joska, Malaa, Koma, katĩ wa kũngĩ, na kũkwata mbau ala makwatĩte ũkũno wa mbua ĩla yĩendee kua. Laki aweta kana nĩvatonyeka isio ithi iketha itongoetye nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ. Ũtalo wa ala makũnĩkĩte nĩ thĩna ũũ ateo kũyaaĩsa ũvika ũtethyo, na ene nthĩ nĩmaendee na kũnyamaa. Boni Mũtĩsya ena maũvoo asu kwa wĩthĩano. Nĩvo kana isio mbingĩ sya nthĩnĩ ila syĩ na ũtalo mũnene wa ene nthĩ isionĩ sya Ngũlũnĩ kũya Matũngũlũ ya ũthũĩlonĩ wa sua nikũnĩkĩte mũno nĩ mbua ĩla yĩendee na kua, na ene nthĩ aingĩ kwĩthĩwa thĩnanĩ, nyũmba syoo ivalũkĩte kana kũomboangwa nĩ mbua na kĩw'ũ kingĩ kũtumana mĩsyĩnĩ yoo. Ambacho Matũngũlũ West nĩyo affected mũno nĩ floods ila syĩ kw'o. Actually, ona nĩyaĩlĩtha yĩ zaidi wa ona Mavoko, ũndũ Mavoko yĩ affectĩtwe. Nũndũ Matũngũlũ West kĩw'ũ kĩ kĩla vandũ. Na nĩenda kwasya nĩtwatembea tũisye andũ ala affected, na twoona thĩna ũendee na kwongeleka. Mbeenĩ tũnaĩaa kĩw'ũ. Kĩw'ũ kĩu kĩo kyamamĩaa na kyanyw'a nyũmba, yu twĩĩa ngea sya nyũmba kũvalũka. Mathĩna maendee mongelekete day in, day out. Yu thĩna ũla mwingĩ nĩ nyũmba siendee na ũvalũkanga, na andũ maendee na kũthama maithi kwa majirani kana maimantha ũtethyo, na twĩenda kwasya tũinesa ũvikĩwa nĩ ũtethyo. Na ithyĩ ma Matũngũlũ West twĩ na thĩna mwingĩ, nũndũ ona yu lĩu nĩ thĩna. Kwĩanana na MCA wa kĩsio kĩĩ nĩ kana ene nthĩ kuma ndũanĩ mbee wa itano nĩmakũnĩkĩte nĩ kĩw'ũ kingĩ, na ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ kĩĩ kũsongewa nĩ atũi moo, na kĩĩ kũendeea na kwongela thĩna mũnene katĩ wa ene nthĩ. Kĩw'ũ na kũomboka kwa nyũmba nĩkwemeeie erianĩ ya Ngũlũnĩ, Tala Kĩthimanĩ, Katanginĩ, ũthee ũi Matuu ma Mwĩĩtu, area isu ila syĩ nthĩ, Koma, Masokanĩ, nĩmwĩsĩ Joska na Malaa kwĩ kyaemeeie nũndũ wa ũsĩ wa Athi kũtinda ũkĩte. Twĩenda kwasya serikali ya county ĩũngamĩwe nĩ Madam Governor Wavinya Ndeti na national government na andũ ma Red Cross, karibuni Matũngũlũ West, nũndũ yu thĩna wumie kwĩkala kũtindany'a na kĩw'ũ walika nyũmba kũvalũka, walika yu andũ kũthamanĩa mai makatũanĩe. Kĩtũvw'ĩkĩe ĩla yĩtawa kũvw'ĩkĩa mwaki na ĩthangũ wa nylon. Nũndũ thĩna wĩ kw'o, andũ mai na nyũmba nivalũkĩte, mai na malĩu, na twĩ na chance mbingĩ yu sya mawoo kũlipũka. Kwoou nyie ndiũkũlya andũ makwa mwĩke, nũseo kwĩtha mũyendana, lakini ũkwendana kwĩna mũisyo wa kana ĩla ũthamĩĩa kwa jirani yaku, serikali yĩ assume wĩ comfortable. Vaa yendekethya kambi syetũ isionĩ ithi kũtethya ene nthĩ ala mĩsyĩ yoo yanangĩkĩte kana kũmbongwa nĩ mbua. Ĩngĩ ĩkũlya ene nthĩ ala mekalĩte kwa atũi kũendeea na ĩyumĩlya isionĩ no kana maikethĩwe na ĩvinda yũmũ kũtethw'a nĩ silikalĩ, na ĩngĩ kwĩsũvĩa na mathĩna maingĩ ala matonya kũmekũmbĩla yĩla maendee na ũnewa ũtethyo nĩ atũi moo. Na nyie nĩngwenda kwasya, nĩtwonaa IDP camps syĩthĩwa kũla kwĩna mĩkasa. Mũkasa ũla wĩ naw'o yu nĩ mwingĩ na nĩ mũnene, nĩtwenda twĩkĩwa IDP camps. Na nĩenda kwasya, andũ maeke kwanza kũlikana kwa ma neighbors. Andũ imoke kũla kwĩ sukulu, malike sukulunĩ, malike makanisanĩ kũla kwĩ compound ya makanisa, mekale ku kenda mamanyĩke mena thĩna. Nũndũ andũ mathi ĩkala kwa neighbor, wathi ĩkala kwa relative yaku, vai mũndũ ũkũmanya kana wĩna thĩna. Na ĩtwĩsĩ nĩ yu mwathi mwekalania, kwĩna chances sya ona outbreak sya maũwau. Kwĩna issue ya kana ona lĩu andũ asu meĩtha me naw'o, nũndũ wĩ andũ mũndũ mũsyĩ mũima wathamĩĩa kwaku, naku wĩna budget ĩla yaku nini ya lĩu. Yu mwĩambĩĩa ũsia kala kanini wĩnako ũmine mũlike thĩnanĩ mũnene. Kwoou afadhali andũ maũka makekala masukulunĩ, andũ maũka makekala makanisanĩ, tũkamanya sukulu na yĩna andũ yĩana, tũkamantha ĩ andũ metwaa ũtethyo ata. Kanisa na yĩna andũ 50 kana mĩsyĩ 50 metwaa ũtethyo ata. Na ĩndĩ andũ asu metha mamina kumĩla, nĩw'o serikali ĩkũmanya kumbe kĩsio kĩna kĩna thĩna. Vaa nĩwamenda ĩngĩ atongoi isionĩ sya ndũanĩ kũendeea na ũtetheanĩsya kũandĩkĩthya na kumĩlya ene nthĩ ala makũnĩkĩte. Nĩenda kwasya maovisi ma chief, maovisi ma DC, maovisi, ovisi wakwa, ovisi ũla ũngĩ wa administrators, village administrators, watu waingie kwa ground, wachukue facts, tuchukue data vizuri venye inafaa kuchukuliwa, because hao watu wasipoingia kwa ground hatutapata the exact data. Na hao andũ ala mavalũkĩiwe ĩ nyũmba, umaalai, endai kwa chief mũnengane masyĩtwa menyu, ũkai ovisinĩ wakwa Mũlũnĩ na ovisi wakwa Matuu, tũtonya ũnengane, tũtonya kwosa data ĩla ya w'o. Matungulu West kuna shida kubwa, watu ni displaced and at a very serious rate. Saa hizi zile manyumba za matofali zote ziko chini. Hawa watu hata mtu akuokoa chakula, nguo hana nguo, akienda kwa jirani yake anaenda kuongeza burden kwa jirani, yet kuna serikali inafaa kutusaidia. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matungulu, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee nayo, ngwatanĩo ya aseũvya ma lĩu vaa nthĩ ya Kenya, kana Kenya Association of Manufacturers, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩyanengane lĩu wa ũtethyo kwĩ kaũnti ya Masakũ kwa ene nthĩ ala makũnĩkĩte kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yatwaĩw'e maovisinĩ ma kaũnti ya Masakũ, ngwatanĩo ĩĩ nĩyaweta kana yĩna ũkiakisyo mwingĩ kwa ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ mũisyo wa mbua. Ngalĩkonĩ ĩngĩ, ngwatanĩo ĩĩ nĩyanengane kĩmanzi kya silingi milioni 5.1 sya kũtetheesya kwaka kwa ilasi sya ECDE kaũntinĩ ii ila inanangiwe nĩ mbua. Mbee wa mĩsyĩ ya ene nthĩ 15,000 nĩkũnĩkĩte nĩ mbua. Livoti yake Joseph Kĩtheka. Kavindanĩ kaa kũendee na ũkũsĩ wa mbua mbingĩ vaa Kenya, na isio mbingĩ kũendeea na kũũmĩw'a mũno nĩ mbua ĩsu, o na kũvikĩĩa andũ amwe kwasya mawĩkalo na angĩ mathayũ moo. Makundi kĩvathũkany'o mate ma kĩsilikalĩ nĩmaendee na kwĩyumĩlya kũtetheesya silikalĩ kũkitana na ũndũ ũũ. Kwĩ ũmũnthĩ, ngwatanĩo ya kambuni sya ũseũvya wa syĩndũ, Kenya Association of Manufacturer, wenda KAM, nĩmeetha mainengana ũtethyo woo kũla kwĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ syĩndũ mũthemba wa lĩu nĩ kenda kũthi ũtetheesya mĩsyĩ ĩla ĩkũnĩkĩte nĩ mbua mbingĩ kuma kaũntĩnĩ ĩĩ. Kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu, Dhiraj Vekeria, ũla watongoesya ĩseso yĩĩ ĩatĩanĩte na ndongoi ingĩ kuma ngwatanĩonĩ ĩsu, manengana ũtethyo ũũ kũla kwĩ ovisi wa ngavana, vala weetha ũivokewa nĩ mũnene wa athũkũmi kaũntĩnĩ ĩsu, Lawrence Ngovi. Bwana Dhiraj nĩwaweta kana ngoo syoo nĩinatiniwe mũno kwona mĩsyĩ ĩmwe yĩtiiwe ĩte na vandũ va kwĩkala, na moona nũseo matetheesye na lĩu na syĩndũ ingĩ sya vata. I am here with my fellow quarry members, all the quarry owners in Machakos and surrounding area. We are here today at the White House to hand over some foodstuffs. We have managed to collect about 400 units, in total costing about 700,000 Kenya shillings. And this is just probably the beginning as we see what is happening on the ground. We are here to assist as the quarry sector of Machakos to each and every person where possible so that they are not very heavily affected in terms of what has happened after the floods. Nake mũnene wa athũkũmi kaũntĩnĩ ĩĩ ya Masakũ, Lawrence Ngovi, na ũla weetha ayosa ũtethyo ũsu vandũ va ngavana wa Masakũ, nĩwaumbũla kana mbikĩa vu maithi kĩsevenĩ, ũtalo wa andũ ala mowaĩtwe nĩ kĩw'ũ kya mbua mbingĩ kaũntĩnĩ ĩno ya Masakũ nĩ andũ 22, andũ angĩ mbee wa 15,000 kwambata maitiwa mate na kũndũ kwa kwĩkala, o ũndũ ũmwe na ilasi 23 sya ECD kwĩtha syanangĩkĩte. Ĩngĩ ayongela malelũ maingĩ na iao kaũntĩnĩ ĩĩ ya Masakũ ta manangĩtwe nĩ mbua ĩsu, vala waia mũvĩa wa kũseũvya lelũ wa KeNHA kwambĩĩa ĩka ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya mũuo wa atũmĩi ma malelũ asu. I thank the Kenya Association of Manufacturers, Lower Eastern Chapter, for coming through to assist the flood victims in their small way. On behalf of the governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, we are sincerely grateful. Machakos County continues to experience severe flooding due to the ongoing heavy rains reported in most parts of the country. So far, the tally of the residents killed as a result of the flooding currently stands at 22 people. You can imagine, during this period, we've been able to lose 22 people, and you know the country has lost close to 200 people. At least 15,000 families have been displaced from their homes and up to 25,000 households affected. Some 23 ECD classrooms in various sub-counties have completely been destroyed by the floodings. We have children who are actually supposed to be going back to schools, and you hear we have lost like 23 classrooms. And as I stand here, I want to appreciate Mr. Rao, one of you who actually has promised today he is going to do three classrooms for ECD at a cost of 5.1 million shillings. I'm sure you've all seen the floods and the effects. Unfortunately for Machakos County, it's very hard hit because we sit right in the pathway of Athi River. The rains from Nairobi, Ngong Hills and everywhere else collect and flow all the way into Machakos County, beginning with Mavoko, which was greatly affected, and down to Matungulu, beyond to Yatta and the rest of the areas, Mwala and the rest. We've seen a lot of assistance from the business community, from industries and everybody else, so we're glad to have you here. Joseph Itheka ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Twelekele kauntinĩ ya Makueni, alimũ anene ma masukulu nĩmathuthw'a kũatĩĩa mwolooto wa President William Ruto wa masukulu kũendeea kwĩkala me mavinge kavindanĩ kaa nthĩ ya Kenya yĩendee kũkitana na mathĩna ala maetetwe nĩ mbua mbingĩ ĩla yĩendee na kua na kũete wanangĩko wa malĩ na andũ kũtiwa nĩ mathayũ ta nzĩa ĩmwe na nene ya kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a nĩ asũvĩĩku na nĩmakwata kĩsomo kwa wĩananu. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT ũvonge wa Kibwezi na Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, Christopher Kĩtũa, nĩwaweta thĩna ũũ wa mbua mbingĩ nũũvĩta na amanyĩw'a kũkwata ĩvuso ya kũendeea na masomo, ayenda alimũ kwĩthĩwa na ũmĩĩsyo. Ken Mũlinge ena maũvoo aa. Kwata mbau ĩtambya ya President William Ruto ya kũũngamya kũvingwa kwa masukulu kwa tamu wa kelĩ kwa ĩvinda ĩtesĩkĩe mbikĩa ĩla mbua mbingĩ ĩla yĩendee kua ĩkaoleka. Christopher Kĩtũa nĩwakany'a alimũ ala mena mũtuo wa kũvingwa masukulu kumana na makwĩtha mate kũndũ kwĩkũmbĩlĩtwe nĩ thĩna ũũ wa mbua ĩwetekete kwĩkĩa mathayũ ma amanyĩw'a mũisyonĩ. Aiweta mbua yaoleka masukulu nĩmeũvingũa na amanyĩw'a onthe kũkwata ĩvuso ya kũsoma mena wĩananu. It is very important people to listen because this is something that's covering across. And it will be very disadvantaged when you have some children in school learning, because that area, for example, in Makueni, where there is no rain, and we have an area like Machakos County, we have some areas like Western, we have some areas like Kisumu. We must have an equal level ground so that we may give education to every pupil or every student at the right time, so that we may cover the syllabus equally. Kĩtũa ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩĩ ya kũtetea mavata ma alimũ ya KNUT kauntinĩ ya Makueni aiweta masukulu aa mavingũa nĩmekwĩkĩa kĩthito mbeange ta alimũ kũĩkĩĩthya nĩmamina syllabus ĩvindanĩ ĩla yaĩlĩte na kũendeea kũmbany'a amanyĩw'a kwa mĩtiani mĩnene ya kũmina mwaka. There are some pupils who travel from Kisumu to Makueni, Makueni to Nairobi. So I think the decision that was taken was very fair. Let us be patient, parents, teachers. We are ready to assist the children when they arrive to school after they open. We shall cover the syllabus officially and comprehensively. If we had a scenario like COVID-19, where it took almost 1 year plus and we covered, then we should not have a big worry about the floods, the school, because the stakeholders will take a full responsibility, the national government, the Minister of Education, the Interior, and the coordination. And I think His Excellency the President of the Republic of Kenya gave a comprehensive report of what is happening in every department and every ministry. Ũtee na kĩĩ, Kĩtũa ĩkũlya atongoi na andũ ma ngoo sya ũlau kũlikĩla katĩ kũtetheesya mĩsyĩ ĩla ĩminĩte kũkwata mbanga na wasyo wa malĩ na endwa kumana na mbua mbingĩ ĩla yĩendee kua, mũno kwa kũũngamĩa kĩsomo kya amanyĩw'a ala matiĩtwe mate na mĩsyĩ kana o na asyai. We have a lot of rain in some areas in Kenya, And of course, it's a very big disaster in terms of property. Even schools have already flooded. Some children have already been taken, some parents have been taken by the floods. What I can say is that let the government give a full support, both county government and national government. More so the well-wishers and also the church and individuals, they can support these families. There are some children whereby their parents have been taken away by water, and probably those children have no school fees. It's high time now the stakeholder take responsibility and assist those children to get quality education. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Tũisonga na mbee nake, President William Ruto nĩwatangaasa kana silikalĩ nĩkũnengane kĩnandũ kya National Urban Development Fund kũkwata mbau maendeeo nthĩnĩ wa masoko na mataoni manene. O ĩngĩ nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũendeea kwaka nyũmba sya thooa mũnini ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya mataoni. Ruto nĩwaweta kana nĩmekwĩthĩwa mayaka iwanda sya ũtandĩthya nthĩnĩ wa isio ta Mombasa, Ilovi, Nakuru, Thika, katĩ wa ingĩ, o tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo na ũla umĩte kauntinĩ ya Ilovi, Benjamin Mwaka, ũkũtũelesya. President William Ruto nĩwaweta silikalĩ nene nĩkwatĩanĩte kwa vakuvĩ na silikalĩ sya kaunti no kana kwaĩlya mĩsyĩ ya mũsuvaa, mataoni manini, o ũndũ ũmwe na mĩsyĩ mĩnene. It is critical that county governments prioritize the establishment of full-fledged urban institutions with robust governance and management. I want to ask my friends governors, it is a mark of very strong leadership if you can delegate and if you can make sure that these municipalities have some measure of autonomy for them under your supervision to make sure that they deliver on the program that you give to them. This program will be keen on how governance relations between the municipalities, the cities, the counties, of course, and the national government, how we relate for the better delivery of this program. President Ruto nĩwaweta kĩĩ kĩanĩĩa kwĩsĩla kũthanthangya sekta sya vata ta ũkui, myako ya kĩũthũkũmi na ya kwĩkala, sekta ya mwaki, ũtheu wa mawĩthyũlũlũko vamwe na kĩw'ũ, no kana kũĩkĩĩthya ekali onthe ma taoninĩ ĩvindanĩ yĩĩ ũtalo wa ene nthĩ ũendee kwongeleka nĩmakwata aki ya mĩkalĩle mĩseo. There is no doubt that climate change will continue to pose mounting challenges to our development and serious threats to human health and safety, especially in urban areas where 60% of residents live in informal settlements. I say this statement of 60% with a very heavy heart. The resources we have under KUSIP will help us do planning. These resources will help us deal with storm water, will help us deal with sewage, will help us deal with lighting, will help us deal with titling and organizing our informal settlements. And our housing plan will help us have decent homes for these Kenyans. We have close to 7 million people in Kenya living in informal settlements, and they deserve our attention. The focus on the most vulnerable through building climate resilience for the urban poor is very commendable. Ũndũ wĩ o vo, President Ruto ĩngĩ nĩwaweta ve na mũvango ũendee wa silikalĩ wa kũseũvya myanya ya mawĩa kwa kwaka isesi itano sya ũthũkũmi ũtee wa mũsyĩ mũnene wa Ilovi na ũla wa Mombasa, yaani ila syĩtawa Special Economic Zones, vamwe na makambuni kauntinĩ kwĩsĩla County Aggregation and Industrial Parks, no kana kwaĩlya viasala na ũthũkũmi wa makambuni kũũya ndũanĩ. Of the money we have here is $300 million. That's about 40 billion. That 40 billion is a loan. It is not free money. And it is money that has been contributed by other countries. And those countries have had to collect money from their citizens to give to World Bank so that World Bank can loan to us. It's just as simple as that. It means even as we use other people's savings, we must begin to grow our own savings. That is the message. Because this loan we have to pay. It's not free money. Nayo nzama ya magavana kwĩsĩla kwa mwene kĩvĩla woo, ngavana wa Kirinyaga Mwandu Anne Waiguru, nĩyenda silikalĩ ĩtw'ĩĩke walany'o ũũ kwa kũĩkĩĩthya vena ilovia mbĩanu kuma kwa silikalĩ nene sya kwĩanĩsya ndoto ĩno. I consider this program a major milestone in our drive to build resilient cities and urban areas with enhanced quality of life for current and future generations. Maneena kavindanĩ ka kyathĩ kya kũvingũa walany'o wa kelĩ wa kwaĩlya mataoni na mĩsyĩ mĩnene kĩla kyatwaiwa State House nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. And after that, we have the cheque presentation. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ Benjamin Mwaka, livoti ĩsu yake ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo wa mbee. Tũisyokethĩa twĩ na maũvoo angĩ, ĩkala mĩtambonĩ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese sya ũtangaasi ila itongoetye Ũkamba, na nĩngĩ woona nzou mũtĩnĩ ũlũ, manya yakĩta kũlĩsw'a vo, nue ũtũtw'ĩkĩthĩtye namba ĩmwe Ũkamba, twĩasya nĩ mũvea shabik. Nĩ kenda kyambĩu kyambĩte, twendee kwĩtha namba ĩmwe Ũkamba, tũkũne kula kwa Kuza ICT Awards, ũnyuve Mũtongoi TV ta kĩsese kya mavisa kĩla wĩ vata nakyo, na Mũtongoi FM ta redio ĩla wĩ vata nayo. Tũma ũtũmani mũkuvĩ ũandĩkĩte Kuza kwa 15601, kana ũlike kwa www.kuzaawards.co.ke. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Aĩlya ũnĩ wa mwana waku na Hippo Junior Account. Vingũa Hippo Junior Account ũmũnthĩ ũvongenĩ witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, wĩyonee mbesa ila waia iyongeleka kwa mĩtũkĩ. Tanĩa ũseo wa wongeleku wa kĩlungu kya kwĩana na ũndũ waia mbesa, yaani interest rate, o vamwe na mũthenya wa kũtana kana fun day, kumya kana withdraw mbesa ũteũtilwa kĩndũ, na ingĩ mbingĩ. Thokea ũvonge witũ ũla wĩ vakuvĩ naku, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0728 787 972 kwa ũvoo mbeange. Kalivũ ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngavana wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwavingũa ĩseso ya matukũ aa kana ya digital, yĩla yĩkonasya ene nthĩ ma kaunti ya Makueni ũthũkũmi wa kaunti ĩĩ kana Makueni Projects Monitoring and Tracking System. Mutula nĩwaweta kana nzĩa ĩĩ nĩkũtetheesya ene nthĩ kwona umĩlu wa mĩlati ĩla silikalĩ ya kaunti ya Makueni ĩtwaĩsye na vala ĩvikĩte, vamwe na kũmina ngusanĩsyo sya tenda sya kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo na maũvoo. Mũtandao ũũ ũla wavingũwa nĩ ngavana wa Makueni mũthenyanĩ wa wakelĩ wĩvanĩĩa kũete ũtheu na kwonany'a kĩla kĩendee nthĩnĩ wa mĩradi yĩ kĩvathũkany'o ĩla ĩkũtethw'a nĩ silikalĩ wa kaunti ya Makueni. Kwĩanana na ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩ kana mũtandao ũũ ũtonya ũvikĩwa nĩ mwene nthĩ na ĩkũlya mokũlyo ĩũlũ wa mĩradi, ũndũ yĩendeeye, maũvoo meũkony'a ilovia, na ĩvinda yĩla mũradi ũũ ũvanĩĩwe nĩ kũthũkũmwa. Andũ maitũ na ene nthĩ na stakeholders maitũ makemba mena mũtandao wa ũsisya projects sitũ ũndũ siendee, ũndũ syĩkĩtwe katika kĩla ward, mbesa ila syĩkĩtwe katika mĩvango ĩsu na project isu vala ivikĩte. Kĩla ĩvinda twathi kũya isionĩ twĩna maũmbano na meetings sya public participation kana o maũmbano angĩ, nĩkwĩmbwa makũlyo. Project twatie twanengana project ya kĩw'ũ, kana ya lelũ, kana ya sivitalĩ, na tũyĩsĩ yavikie va nũndũ tũyaanewa kĩndũ kĩtwa feedback. Mũtandao ũũ tũkaendaa meetings tũkuĩte computer sitũ, ũkethĩa nĩtũtonya ony'a ene nthĩ budget ya project ĩno nĩ kĩndũ kĩna ĩvikĩte va, contractor etawa ngania, nĩ nthelu, ti nthelu, ĩleete kwĩkwa nĩkĩ? Nũndũ katika mũtandao ũũ nĩtwĩkĩte projects ila, na twĩenda wĩthĩe ve ona ũw'o na ũwazi, nũndũ projects ila itekĩtwe, ila itambĩĩtwe, ila stalled, nĩ syĩvu. O ta ũu ĩngĩ mũtandao ũũ ũvanĩĩa ĩngĩ silikalĩ kumya ũvoo ĩũlũ wa syĩndũ kauta ta bill, vamwe na kandalasi ila siũnenganwe nĩ silikalĩ wa kaunti ĩno. Yu kwĩsĩla kwa mĩtandao ĩno, nũndũ projects sitũ syonthe syĩsĩlaa through public participation, Ene nthĩ makembaa mesĩ nĩ kyaũ kĩendee headquarter, nĩ kana maikambasye, na andũ maikatindaa kwa ovisinĩ maitwĩa kĩndũ kĩĩ nĩtũsukumĩte gavana atwĩkĩe headquarter, nũndũ wĩona ta ve kĩndũ kavembaa kya kyakwa. Headquarter ti mũtumba, na headquarter ti gavana. Headquarter yĩ mbingĩ. Mbesa ila itiele twamina kwĩkĩa mĩvango ya ward, mbesa ila itiele sya maendeeo syĩkĩawa mũvango wĩtawa headquarter projects. Mũtandao ũũ wĩthwa ũtonya ũkwatĩkana nĩ mwene nthĩ kwĩsĩla nzĩa ya simũ sya moko ila itonya ũlika mũtandaonĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Twelekele ngalĩkonĩ sya Mwingĩ, nzama ya mawĩthyũlũlũko mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyakũlw'a yĩkĩĩthye nĩyatambũka na kũthũima kĩsio kya kwa Syũkathenge wodinĩ ya Nguni, na vala ene nthĩ mavikĩĩe kũta itheka syoo mbee wa eka 410 kĩthitonĩ kya kũnenga mwanya kambunĩ ũmwe wa simiti kwaka kambunĩ wa Kilinga kĩsionĩ kĩĩ, na vala mewetwa kana kambunĩ ũũ ta ũkaumasya raw materials ii sya kũseũvw'a kwa simiti kĩĩmanĩ kya Ngaĩe kĩla kĩ wodinĩ ya Kyuso. Nzama ĩĩ ya mbunge ungu wa mwene kĩvĩla wayo Cornelius Kitemeyu nĩyendekaa kũthũima mbeange mĩtalatala ĩla kambunĩ ũũ wa simiti wĩkĩte no kenda kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ ndanavikĩĩa kwĩthĩwa aivinyĩĩwa. Livoti yake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma ngalĩkonĩ sya Mwingĩ, Lina Mũsangi. Mwene kĩvĩla wa kamitii ka Nguni Mwasu Malaya Sononina na kameme kaya ka mavisa ka Mũtongoi nĩwaweta kana mwekezaji ũũ ethĩĩtwe ũthooe ene nthĩ itheka kĩthitonĩ kya kwaka kambuni kĩsionĩ kĩĩ kya kwa Kathenge, na vala wamũtũla mũtĩ kwa kĩla ũkũweta kana mwekezaji ũũ ta waĩle kwĩkala nthĩ na ekali ma kĩsio kĩĩ no kenda kũneenany'a mbee wa kũmathooea itheka, na vala yu ũkũwetwa ta ũthooete eka mbee wa 410. Nĩwaũkie na eethĩwa atũthengeeete vakuvĩ kwa vakuvĩ, lakini atũvathũlanĩtye. Nũnaũkie ũneethĩa andũ aingĩ maitũ nĩmananenganie mĩũnda yoo, na oyu kwa kavinda kaa tũũneena, ve amwe mavũsavũsanĩte, na angĩ maendee kwĩthĩa makwaĩwa nĩ nzĩa nũndũ maũndũ ala manalikie mbesanĩ isu, amwe meeneanĩĩsya kũvikĩa kũkwata ng'ũndũ syoo ũndũ manavangĩte. Investor ũno ũkie, nĩtũnetĩkĩlie twĩthĩwe vamwe nake, ĩndĩ kwĩ maũndũ amwe ala tũkwenda wĩthĩe nĩwavikĩa kũtwony'a ũtheinĩ. Nĩkwĩthĩa ethi o kũndũ kũmwe akethĩa mũndũ na ndesĩ volume ya kĩtheka kĩla wĩ nakyo, na ndesĩ ũla ũndũ ũtonya ũthoosya. Nĩwakũlya ene nthĩ methwe na ngwatanĩo no kenda maneene na wasya ũmwe na kũĩkĩĩthya kana mainosya itheka syoo. Twĩtũngĩanĩei mbaitũ andũ maitũ ma Mwasuma sub-location, nĩ kana anga investor witũ tũimũthokya ndakatũtie mawũmĩsye manene. Nĩ mũvea nĩkwĩthĩa nĩnĩsĩ nĩmũnamũthokisye, na nĩnĩsĩ ve maũndũ maingĩ ũkũthi kũtwĩka maseo, ĩndĩ katĩkatĩ wa moseo nĩvethĩaa mothũku. Nĩkyo kĩtumi ithyĩ liaison team tũkwenda twĩũngany'e vamwe nĩ kana anga tũsũvĩe mawĩthyũlũlũko ala mekwĩthĩa matialĩtw'e nĩ investor witũ. Ngwenda ũkũlya andũ maitũ ma Syũkathenge na ala me environment. Ve andũ maingĩ makwĩsa kũka kũno in ĩsyĩtwa ya investor mokĩte ũthooa itheka. Mbaitũ, twekei ũta itheka sitũ oyu. Nũndũ ve kambuni yaka proximity vala ve valavala kana kambuni ĩkũka mbaka valavalanĩ. Kwa ũu nĩmũkũlya kĩndũ kĩmwe. Twĩthĩei na kweteela nĩ kana kambuni nĩyoka vano, wĩthĩe mũndũ akatesa o plot yake ya 50 by 100, okwata 1.5, kwĩthĩa nĩweva fees na nĩwaseũvya maisha make o nesa. O ta ũu mwekezaji ũũ nĩwakũlw'a aĩkĩĩthye kana wetha kambuni ũũ ũkakwa ene nthĩ na mũno iveti o vamwe na amũika nĩmakwata mawĩa kuma kambuninĩ ũũ. Tumeona tutetee haki yetu kama vijana. Ni kitu gani vijana wataenda kupata wakati kampuni itajengwa mahali hapa? Kuna faida kwao ama hakuna faida? Tunataka kujua kampuni ikija, wana youth wenye wako jobless, kuna kitu watafaidika kutokana na hiyo kampuni? Pia tunatetea haki ya wamama pia. Kuna wamama wako na wanahitaji kazi. Wanapokuja kuweka kampuni, tunaomba hata hiyo raw material yenye wanaenda kujengea kampuni ipatikane huku kwetu, ndio at least vijana wapate kazi. Elias Mwanga nake nĩwaweta vata wa kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ aa nĩmakĩwa sivitalĩ kĩsionĩ kĩĩ, sukulu, malelũ kũseũvw'a ta nzĩa ĩmwe ya kũtũngĩa ene nthĩ aa mũvea wenda Community Social Responsibility, CSR, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana nĩmasũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ve na hazards ila syũkaa na company ta air pollution, nĩvethĩaa na environmental factors ila syũkaa kwĩthĩa nĩ affectiwa, disadvantages na advantages. Nendaa kwasya kana Nĩtũũvoya mũno mooka wĩthĩe nĩmatwĩkĩe o na health center, nũndũ nĩnĩsĩ through pollution na maũndũ maingĩ na waste isu syonthe kyĩkethĩa kyĩtonya kũnenge andũ maitũ mowau ta TB na mowau angĩ ala mena connection na pollution. Nĩ kavindanĩ kaa vala makũlya kamitii ya mawĩthyũlũlũko mbungenĩ ya Kitui ĩkĩĩthye nĩyethwa ngũnũnũ kenda kũĩkĩĩthya kana ene nzĩ ũndũ ũmwe na mawĩthyũlũlũko moo mainanangwa. Nĩtũkũlya leadership witũ. Number one, nĩtũkwenda vandũ vethwa na valasa, either kwĩsĩla ovisinĩ wa chief, kana even the DCC, nĩ kana wĩthĩe nĩmethukĩĩsya andũ ano nesa. Issue number two, committee ya County Assembly ya Environment nĩyaĩle kũka vano ĩla ĩtwa fact finding mission, nĩ kana manye we investor ũno okĩte vano kwĩka ata na aka kyaũ na benefit ya community, nũndũ priority number one yaĩle kwĩthwa vano. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Syũkathenge wodinĩ ya Ngũnĩ Mwingi ya katĩ kaũntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twelekele ngalĩkonĩ sya kĩsũanĩ tũkwatĩanĩe nake Angelina Musee maũndũnĩ makonetye ndongoi sya kĩũteti nĩsyakũlw'a kũtĩsya mĩlati ĩmwe nthĩnĩ wa isio syoo na kũlũnga vanene kũtetheesya mĩsyĩ ĩla ĩkũnĩkĩte nĩ mbua ĩla yĩendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa komitii ya maũndũ ma budget mbungenĩ nene na ũla nĩ Ndindi Nyoro, na ũla waweta kana silikalĩ ĩvanĩte kũtũmĩa kĩmanza kya silingi trilioni 3.9 nthĩnĩ wa budget ya mwaka wa 2024, 2025, vala waweta kana nĩmekũvathĩa ilovia ii kwĩanana na mĩvĩa ĩla ene nthĩ matonya kũtetheka. Kavindanĩ kaa silikalĩ ĩendee na mĩvango ya ũseũvya wa budget ya mwaka wa ilovia wa 2024 na 2025, na ĩla mavangĩte ĩtũmĩe trilioni 3.9, mwene kĩvĩla wa komitii ya budget mbungenĩ nene, Ndindi Nyoro, nĩwaweta kana nĩmavingũĩtye ũtũmĩi wa ilovia kwa syĩndũ ila itatonya kũmũtethya mwene nthĩ, ũndũ ũla ũkũweta kana nũvikĩĩa kwĩtana silikalĩ na kwĩkala yĩ na mathiĩnĩ kumana na mĩkovo ya kĩla ĩvinda. Our budget that we are working on for next financial year, that is 24-25 financial year, is around 3.9 trillion Kenya shillings, thereabout. And out of which then we have been able to lower our deficit to only 2.9% of our GDP, something that has not been seen in Kenya for a very long time. So what we are trying to do is to borrow less and rely more on our own internal resources, because you have seen this is the only way to sustainably grow our economy by looking inwards and also putting in resources where the people are. Nũkũweta kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũĩkĩĩthya kana nthĩnĩ wa ũseũvya wa budget ĩĩ nĩmavatha ilovia mĩvĩanĩ ĩla ĩtonya kũmũtethya mwene nthĩ ta maũndũnĩ ma ũĩmi o vamwe na maũndũnĩ ma kĩsomo. We have brought down the amount of deficit or the amount of money we anticipate to borrow, because we want to walk the talk of borrowing less and relying more on our own internal resources. And that is why we had to cut off the budget by over two, or actually close to 300 billion, so that we make a budget that we will actually be able to fund using the resources that we are sure that we are going to attain. And therefore, this has been a very critical consideration as we make the budget for this financial year. We are allocating money where Kenyans are, in the education sector, in the agricultural sector, because even as we make the budget, we also want to play a key role in redistribution. Redistribution meaning engage the national money into where majority of Kenyans are. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana nĩmaendee na ũneenany'a na silikalĩ sya kaunti kũmanya mĩvĩa ĩla ĩkwenda kwongelwa ilovia. We must be deliberate, as the president is showing us, in supporting our counties. There are so many roles our counties are undertaking which will definitely require more funding. For example, the recent increments in terms of the levies, that is taking a direct expenditure line from the various counties, and therefore it will be critical that we also do our bit in terms of supporting them. Kavindanĩ kau, Fernandes Barasa, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa komitii ya ilovia nzamanĩ ya magavana, na ũla nĩwe ngavana wa kaunti ya Kakamega, nĩwaweta kana ilovia ila methĩĩtwe maivathĩwa nĩ silikalĩ sianĩte kũũngamĩa ũthũkũmi na mĩlati kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa silikalĩ sya kaunti, vala wathingĩlĩĩla vata wa kwongelwa ilovia nĩ kana kũũngamĩa maũndũ ma ũiiti na ala ũkũweta kana nĩmakwenda ilovia mbingĩ nĩ kana kũthĩnĩkĩa CBA ya matakĩtalĩ. I was just requesting the National Assembly to really consider the amount which it's being proposed to go to counties, so that it is actually realistic. Because in this financial year, we were allocated 385.4 billion Kenya shillings. In the next financial year, the proposed allocation is 391 billion Kenya shillings. Basically, a 5.5 increase in terms of amounts. But the itemized activities that we need to deal with, number one, for us to fully implement the doctors' CBA, we require 5.8 billion shillings. Barasa nĩwakũlya silikalĩ nene kũvatha ilovia sya kwĩana kwĩ silikalĩ sya kaunti, aweta kana nĩmethĩĩtwe mayĩkũmbĩlwa nĩ kĩvalũa kyũmũ mũno kwĩanĩsya amwe ma maũthũkũmi kwĩ ene nthĩ nĩ kumana na kwĩthĩwa mate na ilovia sya kwĩana. What we are asking the budget committee is to look at those programs that are fully devolved. For example, health. There's no point of increasing the budget of health by over 100 billion, and yet health 95% is devolved. Agriculture, over 95% is devolved. We are better placed to buy fertilizer in the counties as opposed to the national government. Ũũ woka kavindanĩ kala mevikĩte ĩkomanonĩ ya economist kuma mĩvĩanĩ kĩvathũkany'o ya kĩsilikalĩ na ya kĩmbene, ĩkomano yĩla ĩvanĩtwe kũneenanĩsya nzĩa kĩvathũkany'o na ila matonya kũtũmĩa nĩ kana kũũkĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya. To lead in the preparation. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Silikalĩ nene kwĩsĩla mũvĩa wa ũthũkũmi nĩvanĩte kũmina syĩko sya syana nini kũandĩkwa kana kũkũnw'a na mawĩa kavindanĩ kala syĩ nini tũivika mwaka wa 2025. Mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũthũkũmi Shedrack Mwadime aineena mũsyĩnĩ wa Mombasa nĩwaweta kana nĩmeũkwatĩanĩa na International Labour Organization na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana aki sya syana ila nini nĩsyaatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte nĩ kana ikwate mwanya wa kũsoma nĩ kana syana ikavikĩĩe kwĩthĩwa syĩitethya andũ moo. Najua watoto wetu wengi wametumika kwa kazi ya domestic work, kazi za nyumbani. Wengi ambao pengine ni mayatima, wengi ambao wazazi wao wameshindwa kuwalea, imebidi waende watafute kazi. Hata watoto wa miaka 12, watoto wa miaka 10, ambao haifai. Kama serikali, ni lazima tubadilishe mambo haya, watoto wetu warudi mashule ili waweze kusoma, waweze kujimudu wenyewe wanapofika umri wa miaka 18. Kama unavyoona, hatuko na FKE peke yake, lakini hata COTU, ndugu yetu Okwaro yuko hapa, Deputy Secretary General, wote wanaungana mkono na serikali kuhakikisha kwamba watoto wetu wasiandikwe, ni kwa industries, ni wapi, kokote pale ambapo kazi zinapatikana, wasiweze kuandikwa huko kamwe, kamwe kabisa. Watoto wetu waende shule. Shule kwa wakati huu ni bure, hawalipi school fees zozote. Mahali tu pengine wanataka kusaidiwa ni mambo yanayohusu pengine uniform na kadhalika, na malezi yao ya kila siku, kupata chakula lunch time na vitu kama hivyo. Lakini shule, unavyojua, hapa Kenya ni bure kwa wakati huu, haulipi chochote. We are trying to come up with a legal framework ambayo itaweza kusaidia child labor committee zetu ambazo tunazianzisha katika kila county, wawe na legal framework na wajue watafanya namna gani wakikumbatana na shida ambazo watoto wetu wanapata huko nje. Child labor is serious. Serious because the numbers in our country are staggering. The latest numbers released by the World Bank were around 8.7 million children in Kenya today are in child labor. The purpose of this meeting this week is to review the progress we've made over time. As you may well know, we are approaching the end target date, which is 2025, for Kenya to have eradicated child labor completely in this country.